Liwus mangkana. Wénten minget pasira lawan sira Kaka Sangkala Rudra. Mapan ri patemon Karang Jesta kalawan Tata. Kaunang sira Durga campur kalawan Siwa campur. Kaka, Hyang Kala Ludra nak pada tumedem pingandika. Lumujug maring kadang pamunang aku. Ribuan mijil sira Hyang Ludra. Waduh. Sira Hyang Durga tumedem kayun. Walu buah petua buah ringkoyo. Sakada becik. Enak dulu sakedu. Itu lawan sira kahan. Bagian. Loh, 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 loh. Oke. Enak mangké tumedun pinganika. Ya, tuh. Manjing ngadeg marikanang pemona aku. Enak pada cepuk aka karasmen lawan sira Hyang Durga Maka Birawa. Iya, kagak. Mapan Yan sampun ana marikanang telenging sétra Gandamayu. Lah, enak mangké pepareng, mula kanikanang kalawan asuci laksana lawan sira Yayi Ngandika. Loh. Pada lumari sana pakikanang. Hyang Durga tumut satidut lawaning sira, Hyang Kala Durga. Wong ngerti, wong. Enak pada tumedun pingan itu. Sesajen Hyang Betari. Lan mula-mula. Siatur ikanang catur déwa. Catur lokapala. Déwata nawasanga. Anggo pangeton kraman Sira Hyang Ludra kelawan Sira Hyang Déwa. Maka, sampun poinganika amuncaraken sarining kanang Siwa Tatwa. Asasanjan sira Hyang Betari, Brahma Prajapati Mata Maha Berawi Analang Netra Kadi Surya Kamba Mangara Masinganada. Asasanjan sira Hyang Betari, Sang Hyang Iswara Mata Maha Swari, Brahma Peret, Wisnu Teka Somya, Tekabeh Mulati, lelakon Sang Hyang Iswara. Benak pada simang-simang. Iya, mulakan kana. Asasanjan sira Hyang Betari, Brahma Aji Raksasa, muang ngamulaken kanang kalanguan. Mangké latang maka, réncang jemah kabehan. Brahma Prajapati Matamahan Mapan sampun wus anapak kanang siki. Maka sedana, onyomia wateking buta kala maka réncang siringané makawé. Wateking buta buti kala kali, yaksa yaksi, pemala pemali. Muang wateking ancangan makabéh. Lama kada, nah tan mamikiraning mari kanang swadésa, tan mamikiraning mari kanang désa. Waduh, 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 waduh. Yan mangké, mangké luwung mereka.